Feasgar math agaibh, a chàirdean, agus fàilte bhlàth chridheil oirbh. Tha sinn air ais le taigh-cèilidh eile agus mi a' cur fàilte air feadhainn de charaidean a' Mhòid a-nochd. Feasgar math agaibh uile. Feasgar math agaibh. Nam chuideachd bidh Ingrid NicEanraig agus Iain MacPhàrlain, Calum MacColla, Iain agus Murchadh Cameron agus Laura Robasdan a' cumail a' chiùil dhuinn. Agus bidh Cairistìona Phrimrose, Art MacCarmaig, Emma NicLeòid, Josie Duncan, Ruairidh Gray, Claire Jordan, Maire NicAonghais, Amy NicAoidh agus Jimmy Cameron le taic-ciùil bho Robert Nairn a' gabhail nan òran. Tha oidhche air leth romhainn, agus feuchaidh mi fhìn a bhith cho sgiobalta 's a ghabhas, mar as àbhaist anns a' chathair. Tha mi an dòchas gu bheil sibh fhèin a' coimhead air adhart ris an oidhche a tha romhainn, agus gu bheil dram gu math mòr agaibh air a lìonadh, agus meileagan beaga blasta air choreigin nar cois. Nach gabh sibh pàirt mar as àbhaist le bhith a' cleachdadh an hashtag againn, MòdCèilidh, agus faodaidh sibh cuideachd am bogsa còmhraidh fon video a chleachdadh airson innse dhuinn gu bheil sibh nar cuideachd. Good evening to you all and a warm welcome to our house cèilidh this evening, featuring a sensational lineup of Mòd friends. As always, we are broadcasting on Facebook Live and delighted to have you in our company. Get the dancing shoes at the ready and the voices in tune for a great night of music, song and craic. It would be great to hear from you as always on social media. You can use the hashtag MòdCèilidh. You can also use the conversation box under the video to let us know that you're listening. Now sit back, relax, pour a wee dram and get some nice wee nibbles on the go and enjoy an evening of exceptional music. Nach tòisich sinn ma-thà le port no dhà air a' phìob. Seo agaibh Laura Robasdan às a' Ghearasdan dhuinn an-dràsta. Laura Robertson from Fort William getting our cèilidh off to a great start. I will be chatting to Laura later on in the cèilidh. Uill, a-nis, tha sinn a' dol sgrìob gu Eilean Sgalpaigh na Hearadh, eilean maiseach mo ghràidh, agus gu Emma NicLeòid, a' chiad sheinneadair againn. Ciamar a tha cùisean a-nochd agad, Emma? A bheil thu modhail? Ò, tha, mar as àbhaist, mòran taing. Tha mi an dòchas gu bheil, tha mi an dòchas gu bheil. Agus bha mi a' dol a dh'fhaighneachd a-nis, tha thu air a bhith a' seinn aig iomadh cèilidh thairis air na bliadhnaichean. Ach tha fhios agam gum bi cèilidh gu math sònraichte agaibh a' tachairt ann an Sgalpaigh, air bus. Tha thu ceart an sin, nuair a bha mi a' fuireach ann an Sgalpaigh, bha squad againn a' dol gu tòrr cèilidhean air feadh nan eileanan, àiteachan mar Leac an Lì no Càrlabhagh, agus gu math tric bha sinn a' siubhal ann am bus beag, bus Sgalpaigh, agus ge bith dè cho math 's a bha na cèilidhean siud, bha an cèilidh as fheàrr air a' bhus air an t-slighe dhachaigh. Agus dè bha a' tachairt air a' bhus, an robh sibh uile modhail air a' bhus? Bha, bha sinn uile modhail, ach bha sinn dìreach a' seinn 's ag innse sgeulachdan 's rudan mar sin, yeah, sin e, really. Agus bha mi a' dol a dh'fhaighneachd ceist eile dhut, nuair a bhios tu a' dèanamh cèilidhean, a bheil thu fhathast a' dèanamh tòrr de dh'obair ullachaidh air a shon? No a bheil thu dìreach a' dol suas agus dìreach a' gabhail òran? Gus ullachadh airson cèilidh, bidh mi a' seinn gu math tric air beulaibh sgàthan, no bidh mi a' seinn san ràs. Dìreach cho tric 's as urrainn dhomh. Tha e duilich co-dhùnadh a dhèanamh mu na h-òrain a tha thu an dùil a sheinn, oir gu math tric bidh request aig daoine, mar sin feumaidh tu bhith caran flexible. Ò, tha mi a' creidsinn gu bheil muinntir Sgalpaigh gu math flexible. Ò, tha. Agus dè tha thu a' dol a ghabhail dhuinn a-nochd, ma-thà? A-nochd, tha mi a' dol a sheinn Tiugainn do Sgalpaigh agus Thig Leam Thar na Mara, dà òran Sgalpaigh. Uill, tapadh leat gu dearbh fhèin, Emma, bha e math bruidhinn riut. Mòran taing. Seo agaibh ma-thà, Emma NicLeòid agus i a' gabhail Tiugainn do Sgalpaigh agus Thig Leam Thar na Mara. Ò, tiugainn, eileanan dùthaich nan Gàidheal, seòlaidh sinn thairis le sòlas, thèid sinn le muir a-null air an linne, gu dùthaich mo chridhe agus m' òige. Gheibh thu ann fàilte cho milis 's a chanainn, a fhuair mi om mhàthair om òige, 's gach neach a tha tàmh ann an eilean mo ghràidh-sa, gum bi iad riut bàidheil is còirdeil. Ò, tiugainn, eileanan dùthaich nan Gàidheal, seòlaidh sinn thairis le sòlas, thèid sinn le muir a-null air an linne, gu dùthaich mo chridhe agus m' òige. Gheibh thu ann sealladh air àiteachan eile, chì thu bhuat Eilean a' Cheò-ais, chì thu an Cuiltheann 's an ceò air a mhullach, chì thu bhuat Uibhist is Leòdhas. Ò, tiugainn, eileanan dùthaich nan Gàidheal, seòlaidh sinn thairis le sòlas, thèid sinn le muir a-null air an linne, gu dùthaich mo chridhe agus m' òige. Tha iomadach maise ri àireamh 's ri fhaicinn, tha iomadach beannachd ga chòmhdach, 's ma thèid thu, eileanan, do Sgalpaigh na Hearadh, mo ghealladh gu fan thu rid bheòthan. Ò, tiugainn, eileanan dùthaich nan Gàidheal, seòlaidh sinn thairis le sòlas, thèid sinn le muir a-null air an linne, gu dùthaich mo chridhe agus m' òige. Thig leam thar na mara do Sgalpaigh na Hearadh, an t-eilean beag glas a tha na laighe ri cuan. Thig leam thar na mara do Sgalpaigh na Hearadh. Air a' bhàta a' dol thairis a-mach ann Diluain. Eilean mo dhùil-sa, 's àill air an tonn àrd. 'S an uair mhadainn shamhraidh, steallta air na gleanntan, 's còisir na Bealltainn san àm ud air ghleus, fuaim aig gach alltan cur thairis nan teann, 's e sa cur steall-ghaoith sa gheamhradh na leum. Sprèidh air a' mhòintich, feur ann as leòr dhaibh, lusan is coineach, neòinean is fraoch, iasg ris a' chòisir ag iarraidh ri obann, chì thu na ròin ann ri seòlaid no caol. Thig leam thar na mara do Sgalpaigh na Hearadh, an t-eilean beag glas ud tha na laighe ri cuan. Thig leam thar na mara do Sgalpaigh na Hearadh. Air a' bhàta a' dol thairis a-mach ann Diluain. Emma MacLeod from Scalpaigh there with two cracking songs. Nach tig sinn cuairt gu Gleann Fhionnainn agus mi a' cur fàilte air Ingrid NicEanraig. Nis, tha mi a' smaoineachadh gu bheil Iain rud beag camara-shy, Ingrid, a bheil? Ò, tha, gu math diùid. Sin rud nach eil duine a' tuigsinn idir, idir. Tha e car diùid, tha e coltach nach eil, ach tha e a' cumail na fans air falbh an-dràsta. Sin an rud a tha e a' dèanamh. Tha e ag obair mar bouncer. Tha e cho rowdy an seo. Ò, creididh mi sin. Tha fios agad. 'S bha mi a' dol a dh'fhaighinn dhut, 's e àite uabhasach fhèin socair, ciùin a th' ann an Gleann Fhionnainn, 's cha bhi mòran de chèilidhean a' tachairt idir, am bi? No, gu math socair ciùin, a bheil fhios agad, chan eil sinn a' dèiligeadh ri cèilidhean idir, idir, idir. Where would we be without them, for goodness sake? Ò, tha sinne cho fortanach, well, chan eil a' bhliadhna seo, but tha fios againn uile mu dheidhinn sin, ach na cèilidhean a tha, well, tha air a bhith a' tachairt thar nam bliadhnaichean gu h-àraidh san taigh-òsta seo, agus mar as trice gach mìos tha sinne, Còmhlan Cèilidh Ghleann Fhionnainn, tha sinne a' dèanamh seisean anns an taigh-òsta agus tha tòrr luchd-ciùil a' tighinn bho air feadh na dùthcha is tha e dìreach cho math a bhith a' seinn agus cluich còmhla ri daoine agus a' cabadaich agus a h-uile rud mar sin, agus tha sinn ag ionndrainn sin gu mòr ach, ò, tha mi an dòchas gum bi sinn air ais a' dèanamh sin a dh'aithghearr. Tha mi an dòchas gum bi, 's tha thu fhèin cho math air cabadaich cuideachd. Ò, tha! Tha mi cho mì-mhodhail. Agus bha mi a' dol a dh'fhaighinn dhut, 's toil leat fhèin a bhith a' dannsa cuideachd, agus tha dannsa cho cudromach aig cèilidh sam bith. Ò, tha. Dè na dannsaichean as toil leat a bhith a' dèanamh? Well, fhios agad, well, rud a tha a' còrdadh riumsa gu mòr, 's e sin an schottische, ach tha fios agam, John Joe. Tha cuimhne agad, rinn mi schottische còmhla riutsa, chan eil fhios agam dè tha thu a' dèanamh ann am Barraigh, ach chan eil e ceart. Co-dhiù, you know, bha na casan a' dol an siud 's an seo, co-dhiù, nuair a tha mise a' dèanamh an schottische agam fhìn, tha fios agam gu bheil, tha e cho diofraichte anns gach sgìre. Tha sin a' còrdadh riumsa, ach feumaidh mi ràdh, tha mi car fussy mu dheidhinn na partners agam. Well, fhios agad, airson schottische, gu math fussy mu dheidhinn sin. Tha mi gu math toilichte a bhith a' dannsa le Iain, agus tha mi gu math fortanach anns a' chòmhlan againn, tha Iain MacMhaighstir a tha a' cluich a' bhogsa, tha esan cho math air schottische a dhèanamh, agus Colm Ruadh cuideachd. Ach nuair a tha thu a' dèanamh schottische le cuideigin a tha sgràthail air dannsa, oh my goodness, that could end a marriage, you know? It really could. Tha, bhithinn-sa ag ràdh, seòrsa schottische a tha sibhse a' dèanamh gur e glorified Canadian barn dance a bh' ann. Oh, blah, blah, blah. Tha, bha spic agad, thu fhèin. Tha na Barraich 's na h-Uibhistich cho math a-nis air Highland schottische. Well, tha na h-Uibhistich, feumaidh mi ràdh, feumaidh mi ràdh, a chionn 's gu bheil iad a' pòsadh is teaghlach agam, feumaidh mi ràdh. Ann an Uibhist, tha, yes, tha iad math air na schottisches. Ach, bheil fhios agad, tha iad a' siubhal, tha iad a' cumail a' siubhal, cumail a' siubhal, chan eil iad a' tilleadh air ais idir, idir, idir. Chaos on the dance floor. 'S e rud a th' ann, tha sinn cho math, tha sinn cho eòlach. A-nis, bha mi a' dol a dh'fhaighinn dhut, tha thu a' dol a chluich dhuinn caismeachd no dhà an toiseach, nach eil? Well, tha, sin an rud a tha sinn a' dèanamh, Heights of Cassino, agus an uair sin Kenneth J. MacLeod, tha dìreach fìor mhath, six eights, agus tha iadsan cho math air sin, even a three-step, ma tha dithis aca còmhla ri chèile, ach nuair a tha e ceadaichte bho Nicola no Boris, faodaidh sinn Britannia two-step cuideachd ri dhèanamh gu na six eights cuideachd. No, mar a bha mi ag ràdh, faodaidh tu dìreach a bhith a' dannsa leat fhèin, chan fhaic duine co-dhiù gum bi thu a' dannsa. Absolutely, mun cuairt a' chidsin, gun dragh sam bith. Uill, tapadh leat gu dearbh fhèin, Ingrid, airson tighinn air aoigheachd a-nochd. 'S e do bheatha. Agus nach èist sinn an-dràsta ma-thà ri Ingrid agus ri Iain, ris an seit a' phort seo. Ok, deiseil? Ok. Ingrid Henderson and Iain McFarlane for us there with a great set of marches. I'm sure all the toes were tapping. Uill, cha bhi stad air na casan aig duine sam bith nuair a thòisicheas am fear seo air seinn. Art MacCarmaig, a bheil sibh gu frogail agus ann an gleuthas a-nochd? Uill, tha mi gu frogail, John Joe, chan eil fhios agam mu dheidhinn an gleuthas ach chì sinn. Och, tha sibh daonnan, tha sibh daonnan ann an gleuthas. Bha mi a' dol a dh'fhaighinn, cuin a thòisich sibh an toiseach gu seinn aig cèilidhean? Tha e cho fada air ais, chan eil cuimhne agam. Tha mi a' smaoineachadh gun robh mi mu 8 no 9 bliadhna a dh'aois, rudeigin mar sin. Thòisich mi a' seinn aig a' Mhòd Ionadail an-diugh agus bhithinn a' seinn aig cèilidhean nam òige cuideachd. So bha balach eile timcheall air an aon aois ann am Port Rìgh aig an àm sin agus bha muid a' gabhail pàirt anns na cèilidhean aig a' chòisir ionadail anns na làithean sin. Stad an uair sin ge-tà. Agus bha sibh ann an còisir cuideachd? Uill, bha mi nam bhall de Chòisir Ghàidhlig Phort Rìgh fad iomadh bliadhna cuideachd, agus ach tha greis ann an sguir mi leis sin, ach bha e uabhasach math, bha e math faighinn cothrom a bhith a' dol a-mach a h-uile seachdain agus a bhith a' seinn, agus bha sin math dhomh aig an aois aig an robh mi, agus bha e math a thaobh a bhith ag ionnsachadh òrain cuideachd. Agus bidh sibh fhathast ga fhaighinn gu math doirbh, tha repertoire air leth agaibh, agus nuair a bhios sibh a' dol gu cèilidh, bidh sibh a' feitheamh gus am faic sibh cò tha ag èisteachd ribh, no bidh seòrsa de bheachd agaibh mus tig sibh chun a' chèilidh, dè tha sibh a' dol a sheinn. Ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil e a rèir dè seòrsa cèilidh a th' ann, John Joe, nuair a bhios mi a' seinn nam aonar agus chan eil agam a bhith a' smaoineachadh mu dheidhinn duine sam bith a' cluich còmhla rium no dad sam bith mar sin, tha e furasta gu leòr dìreach òran sam bith a thogas tu a ghabhail. Ach nuair a tha thu còmhla ri daoine eile, is dòcha, agus tha agad ri ullachadh a dhèanamh ro làimh, tha thu an uair sin air do cheangal leis na h-òrain a thagh thu. Ach tha Ach glè thric, mar a bha Emma ag ràdh na bu tràithe, 's e, uaireannan bidh daoine ag iarraidh ort òran sònraichte a sheinn agus tha e math cothrom a ghabhail sin a dhèanamh cuideachd ma tha sin comasach. Agus tha thu an dòchas gu bheil thu eòlach air. Gu dearbh, gu dearbh. Ach 's ann ainneamh, feumaidh mi ràdh, 's ann ainneamh a bhios mi a' call nam faclan air òrain air a bheil mi eòlach, ach mar as sine a tha mi a' fàs, tha e nas duilghe a bhith ag ionnsachadh òrain ùra, ach an fheadhainn a dh'ionnsaich mi nam òige, tha iad uile fhathast nam cheann, ach tha e nas duilghe dhomh a-nis a bhith ag ionnsachadh òrain, ach co-dhiù. Art, cha tig an aois e fhèin. Cha tig gu dearbh, cha tig. Dè tha sibh a' dol a ghabhail dhuinn a-nochd? Uill, tha mi a' dol a ghabhail O Ho Ro Mo Chailin Donn, agus tha mi a' smaoineachadh gur e sin òran a tha sin nach do sheinn mi riamh aig cèilidh. Ach bha e san teaghlach agam leis gun robh tè a sgrìobh am fonn, bha i a' teagasg piuthar is bràthair mo mhàthar nuair a bha iadsan òg anns a' Chaol, Chrissy Cameron, agus cuideachd A-riamh an Òg Bha Cuimhne Agad, sin an t-òran eile. Glè mhath, uill, mìle taing dhut gu dearbh fhèin, Art, airson a bhith còmhla rinn a-nochd. Tha e math a bhith còmhla ribh. Agus seo agaibh Art MacCarmaig, ma-thà, a' gabhail A-riamh an Òg Bheil Cuimhne Agad, agus O Ho Ro Mo Chailin Donn. A-riamh an òig bheil cuimhne agad, 's a' ghruagach dhonn an cluinn thu mi. A-riamh an òig bheil cuimhne agad, an oidhche mun do sheòl mi. Ò, 's e blas na h-oidhche sin, cha tèid gu bràth a chuimhne dhomh. 'S ann ort a bhios mi smaoineachadh gach oidhche fhliuch is reòite. 'S a-riamh an òig bheil cuimhne agad, a' ghruagach dhonn an cluinn thu mi. A-riamh an òig bheil cuimhne agad, an oidhche mun do sheòl mi. Gur fada, fada thall tha mi, 's chan fhaigh mi a-null a shealltainn ort, ged dh'iarrainn bhàrr nan crann aice, chan fhaic mi beanntan Leòdhais. A-riamh an òig bheil cuimhne agad, 's a' ghruagach dhonn an cluinn thu mi. A-riamh an òig bheil cuimhne agad, an oidhche mun do sheòl mi. A ghruagach, na bi eagal ort, oir 's cinnteach tha mo làmh-sa dhut. 'S tu a ghràidh as fheàrr leam na mo mhàthair dh'fhairich òg mi. A-riamh an òig bheil cuimhne agad, 's a' ghruagach dhonn an cluinn thu mi. A-riamh an òig bheil cuimhne agad, an oidhche mun do sheòl mi. Tha mi falamh Diciadain uair, 's chan fhaic thu airson bliadhna mi. Feuch nach dèan an cianail às do liathadh ged as òg thu. A-riamh an òig bheil cuimhne agad, a ghruagach dhonn an cluinn thu mi. A-riamh an òig bheil cuimhne agad, an oidhche mun do sheòl mi. Ò horò mo chailin donn, 's ann ort fhèin a thog againn fann. Thug mi gaol dhut gu trom, ach feumaidh sin bhith falaichte. Tè mar uallach dhubh air sràid, cò an tè a bheir ort bàrr, do chuailean donn 's do shùilean tlàth, 's bidh mi fo chràdh mur faigh mi thu. Ò, horò mo chailin donn, 's ann ort fhèin a thògainn fonn. Thug mi gaol dhut gu trom, ach feumaidh sin bhith falaichte. Thèid mi fhìn 's mo chailin donn a dh'Uibhist bhòidheach fada thall, 's bidh sinn deònach còmhnaidh ann am measg nan gleann 's nam machraichean. Ò, horò mo chailin donn, 's ann ort fhèin a thògainn fonn. Thug mi gaol dhut gu trom, ach feumaidh sin bhith falaichte. Soraidh slàn dom chailin donn, a chuir m' inntinn-sa gu fonn, thu bhinn còmhnaidh còir a dhruim, a thog mo chunnt' air flaithealachd. Ò, horò mo chailin donn, 's ann ort fhèin a thògainn fonn. Thug mi gaol dhut gu trom, ach feumaidh sin bhith falaichte. The one and only Arthur Cormack in fine voice as always with two great songs. Uill, tha sinn a' dol gu Loch Abar a-nis agus gu Calum MacColla. Ciamar a tha sibh a-nochd, a Chaluim? Ò, tha mi gu math, mòran taing, ciamar a tha sibh fhèin? Ò, chan eil mi dona idir. Tha an oidhche a' còrdadh rium glan fhèin, tha mi, feumaidh mi ràdh, tha thu a' coimhead gu math relaxed an sin. Ò, uill, chan eil fhios agam, mar seo, tha mi daonnan caran nearbhasach. Ò, na gabh dragh idir, that's a bogsa faisg gus bidh thu math gu leòr. Bha mi a' dol a dh'fhaighneachd dhut, ciamar a tha dìte airson an deireadh-sheachdain? Ach uill, tha mi an dòchas gum bi e dìreach mar seo a-rithist agus gun robh e tioram is rud beag sgòthach anns na làithean a tha romhainn agus bidh bruthadh àrd fhathast còmhla rinn airson, chan eil fhios agam, latha no dhà, no 's dòcha seachdain fhathast. Sin a bhios toilichte ma tha bruthadh àrd a' tighinn, tha an t-àm aig bruthadh àrd tighinn. A-nis, dè mu dheidhinn bruthadh àrd nuair a bhios tu a' dol gu cèilidh? Dè bhios a' còrdadh riut nuair a bhios tu a' dol air aoigheachd agus tha thu, chan e a-mhàin gum bi thu a' cluich a' bhogsa, ach bidh thu cuideachd a' seinn. Dè bhios a' còrdadh riut mu dheidhinn cèilidhean? Och, uill, tha mi a' smaointinn dìreach a bhith còmhla ri daoine eile agus mo charaidean, mo chàirdean agus dìreach a bhith a' seinn còmhla agus, yeah, làn spòrs agus a h-uile dad mar sin. Agus tha mi an dòchas nach bi e fada agus am bi sinn còmhla a-rithist airson cèilidhean is dannsaichean agus a h-uile dad mar sin. Glè mhath, agus tha thu a' dol a thoirt dhuinn port no dhà air a' bhogsa a-nochd. Aye, tha mi a' dol a chluich six-eight no dhà, caismeachd no dhà, agus a' tòiseachadh le Balach Fhaill agus an uair sin, Kenneth J a-rithist. Glè mhath ma-thà, tapadh leat gu mòr, a Chaluim, agus tha mi an dòchas gun còrd an oidhche riut. Ò, uill, mòran taing, mòran taing, agus tha mi an dòchas gun còrd a h-uile duine na setaichean a bhios mi a' dol a chluich. Ò, còrdaidh e ris a h-uile duine. Èistidh sinn ri Calum an-dràsta agus seit de dh'fhuinn a gheibh ar casan gu dol. Abair deagh sheit a siud aig Calum MacColla, tha mi an dòchas gun robh sibh uile a' dannsa. Uill, tha sinn a-nis a' dèanamh sgrìob a dh'Eilean Leòdhais agus gu Josie Duncan. Leis gu mì-fhortanach chan urrainn Josie a bhith còmhla rinn a-nochd, ach seo agaibh i an-dràsta a' gabhail Eilean Fraoich agus An t-Eilean Mu Thuath. Eilean Fraoich, Eilean Fraoich, Eilean Fraoich nam beann àrd, far an d' fhuair mi m' athrach òg, Eilean Leòdhais mo ghràidh. Thug mi greis an làithean m' òig' air a' mhòintich nam phàirt, 's mi ri tional nan laoidh òg, is nam bò aig an tràigh. Far am faca mi an oidh', thuit mi òg anns a' ghràdh, 's ann a chionn nach eil i beò, tha mi thìr nam beann àrd. Eilean Fraoich, Eilean Fraoich, Eilean Fraoich nam beann àrd, far an d' fhuair mi m' fharadh òg, Eilean Leòdhais mo ghràidh. Eilean Fraoich, Eilean Fraoich, Eilean Fraoich nam beann àrd, far an d' fhuair mi m' fharadh òg, Eilean Leòdhais mo ghràidh. Eilean Leòdhais mo ghràidh. An t-Eilean Mòr, an t-Eilean Chaoin, an t-eilean san d' fhuair mi m' fharadh, far an d' fhuair mi 's mi òg, bainne fìor chlann rìoghail, 's bha m' anam tinn beò 's a' fàs leis. An t-Eilean a Tuath, an t-Eilean a Fuar, 's e Leòdhas bho mo ghràidh, far nach cluinn mi rim bheò bhith sealg no bhith gabhail, no làmhadh no òrd air an abaid. Nach mise tha gu truagh, gu tùrsach 's fo ghruaim, bho chuir mi ri tuath mo chùlaibh, nuair choisich i dìon, cuiridh cùrsa orra an iar, 's thug dorchadas dhìomsa m' ùrnag. Chan eil math dhomh no stàth bhith tur anns a' chàs, chan athrochas tràth a th' ann dhomh, chan urrainn mi snàmh gu cuideachd mo ghràidh, no coiseachd air tràigh Leòdhais. San Eilean Mòr, an Eilean Chaoin, an t-eilean san d' fhuair mi m' fharadh, far an d' fhuair mi 's mi òg, bainne fìor chlann rìoghail, 's bha m' anam tinn beò 's a' fàs leis. Josie Duncan from the Isle of Lewis there with two very beautiful renditions of two well-known Lewis songs. Thig sinn gu deas a-nis agus a Dhalabrog, tha Ruairidh Gray còmhla rium an-dràsta air an loidhne. Tha sibh gu fit a-nochd, a Ruairidh. Tha mi gu dòigheil, John Joe, ciamar a tha sibh fhèin? Chan eil gu dona idir, idir, idir. Dè tha dol ann an Uibhist a-nochd? Uill, chan eil mòran sam bith, feumaidh mi ràdh, chan eil sgath ùr ann fhèin, feumaidh mi ràdh, John Joe. Chan eil an gnothach quiet an seo. Nis, tha thu fhèin uabhasach dèidheil air cèilidhean agus a bhith a' dannsa cuideachd. Ò, tha, agus, ach feumaidh mi ràdh, John Joe, tha mi caran bròn. Oir tha mise air Scottish gu leòr a dhèanamh còmhla ri Ingrid, ach cha tuirt i sgath, ach mar a chanas iad sa Bheurla, I'm not bitter. Ach no, tha mi uabhasach fhèin measail air cèilidh agus dannsaichean is diofar rudan mar sin. Uill, tha mi air a bhith a' dol gu cèilidh a-nis, fhios agad, is mise cho sean. Bliadhnaichean a-nis ann an Dalabrog, ann an Saint Peter's, ann an Hinach, is Tha iad cho math, is gu bhith timcheall air daoine 's a' dannsa 's a' seinn agus diofar rudan. Tha e dìreach sgoinneil, na cèilidhs. Agus a thaobh àm a' ghlasaidh ma-thà, bhiodh cùisean air a bhith gu math duilich dhut nach eil thu air a bhith faighinn gu cèilidh. An eil thu ag èisteachd ri rudan air-loidhne mar a tha seo? Ah, well, bha mi a' coimhead air Celtic Connections online, bha sin againn agus bha am Mòd againn cuideachd online, agus is diofar rudan mar sin a' dol, ach bidh mi a' coimhead air na rudan sin, bidh mi caran brònach, bidh mi ag ràdh, well, tha cuimhne agam an-uiridh, bha sinn a' dèanamh siud 's a seo 's a h-uile sgath a bha dol, ach tha fios agam gum bi sinn còmhla a-rithist, ge-tà, sin an rud, feumaidh sinn dìreach a coimhead air. Bidh sinn còmhla a-rithist, na gabh dragh idir, na gabh dragh idir, cha bhi e fada, tha mi an dòchas. Agus am bi thu ag ionnsachadh a-nis air òran gach seachdain? Ò, feumaidh mi ràdh, chan eil mi cho math sin, tha, bidh, well, tha na h-òrain agam co-dhiù bhon oilthigh agus 's e sin, tha mi a' coimhead air na h-òrain a h-uile latha, ach ag ionnsachadh, well, 's e rud diofraichte sin, feumaidh mi ràdh. Le cuimhne agam air na faclan, 's e rud diofraichte sin. 'S e rud ge-tà, nuair a thig thu suas air an àrd-ùrlar, tha mise, tha mi uaireannan a' dol blank, chan eil cuimhne agam orra co-dhiù, so chan eil e gu diofar. Co-dhiù, dè tha thu a' dol a ghabhail dhuinn a-nochd? A-nochd, tha mi a' dol a ghabhail Mo Chridhe Trom 's Mi Seòladh, deagh òran, agus Sìoch an Oidhche, òran na Barraigh. So, tha mi cinnteach gu bheil sibhse toilichte leis a sin, John Joe. Ò, tha mi gu math toilichte ris, tha mi uabhasach fhèin toilichte. Tapadh leat gu dearbh fhèin, a Ruairidh, airson a bhith còmhla rinn. Mòran taing. Agus cluinnidh sinn an-dràsta ma-thà Ruairidh Gray a' seinn Mo Chridhe Trom 's Mi Seòladh agus Fliuch an Oidhche. Fa la le le va ho, fa la le le va ho, siud a bhithinn togail fonn, mo chridhe trom 's mi seòladh. Bha gus mi gabhail sràid, sìos is suas am Broomielaw, 's ann thachair rium ri gruagach bhàn, a dh'fhàiltich mi le sòlas. Fa la le le va ho, fa la le le va ho, siud a bhithinn togail fonn, mo chridhe trom 's mi seòladh. Thuirt i rium am briathran ciùin, thig a-steach don t-seòmar-chùil, is gheibh thu an deoch as fheàrr nam bùirn, mar thig thu leam don t-seòmar. Chaidh mi sin 's gun d' fhuair mi ann deagh dheoch slàinte chaidh nam cheann, 's mus tug mi sùil air dè na bh' ann, 's ann thuit mi thall sa chòrnair. Fa la le le va ho, fa la le le va ho, siud a bhithinn togail fonn, mo chridhe trom 's mi seòladh. Nuair a dhùisg mi às mo shuain, mar gun dùsgadh marbh uaidh, 's ann bha mo cheann air cann 's air cruaidh, 's gun sgillinn ruadh nam phòcaid. Thuirt an sgiobair dhomh don chrann, thuirt mi ris nach tìghinn ann, thuirt e feumaidh tu dhol ann, 's e sin a gheall thu dhòmhsa. Fa la le le va ho, fa la le le va ho, siud a bhithinn togail fonn, mo chridhe trom 's mi seòladh. Ruairidh Gray from the Isle of South Uist there, giving us some cracking songs. Tha mi an dòchas gun robh sibh uile a' togail an t-sèist. Tha sinn a' dol a sgrìob a' Ghleann Oilg a-nis, agus dà bhràthair a tha sinn gu math eòlach air, Iain agus Murchadh Cameron. How are you both tonight up in Glenelg? Hello, Jojo. How are you doing? How are you? Nice to see you. Aye, not bad at all. What's doing up there tonight? Oh, just, we poured a wee dram just before we came on air and a wee tune and enjoying seeing everybody. Now, I'm more interested now if you've got some nibbles, some mileagan on the go. We can't show you, we've got too many here. Oh, tha sibh cho trang. Sin sibh fhèin, ma-thà. Agus There's a kebab on the way. You've got very oriental up in Glenelg since I was last there. Now, you've performed, both of you, at many a cèilidh. What do you think is the secret recipe to a great cèilidh? Oh, just a good mixture of folk, young and old, and just a wee bit of jock, of course, good music, sing-song. Everybody relaxed, I think that's the key. Everybody relaxed. And have you got any safe memories that you can share with us? Safe memories, a few, not too many. No, we've been since 1996, I think, in Blairgowrie was our first Mòd, and I don't think we've missed one since. It was always the family holiday, so it's all, we've lots of memories. Lots of memories of going up, and of course, cèilidhs are such a vital part of the Mòd, and they make so much of the Mòd. Do you find it difficult yourselves when you're there to select a set of tunes to play, or is it kind of a similar set of tunes that you would play for most of the dances? Ach, most of the time it's just, mainly we do the cèilidh stuff anyway, so it fits in well with the Mòd, and we try and do as much Gaelic stuff as possible, you know. So what tunes are you gonna play for us tonight then? We're doing a couple of, we're doing a schottische, Sally an Ùisdein, Fear a' Bhig and Calum Beag, and then just a wee mixture of tunes for a Boston two-step, Irish tunes, I think. And do you prefer now a Boston two-step to a military? When you've got long legs like myself and Murd, it's always a Boston. Oh, I agree with you. I must say I agree with you. A Boston is far better than a military. I find the military, you're jumping about all the place. It's, oh, no, not for me. You get hiccups. Oh, yes, yes. Stick to the Boston. It's far easier. Thank you both very much for coming along tonight and having a wee chat. Oh, no, thank you for asking us. Thank you. No bother at all. Well, a bheil sibhse deiseil airson dannsa? Nach gabh sibh grèim air cuideigin airson deagh Highland Schottische, seo agaibh Iain agus Murchadh Cameron le Na Puirt. Laing and Murdo Cameron there with a super set of tunes for a Highland Schottische. Tha sinn a-nis a' dol air an t-slighe dhan Òban agus a' cur fàilte air Claire Jordan. A bheil sibh gu dòigheil a-nochd, Claire? Tha, ciamar a tha sibh fhèin? Tha mi gu dòigheil, tha treis agam an uair sin on a chachaig mi thu. Tha fhios agam. Chan eil cuimhne agam air an turas mu dheireadh. Agus tha mi a' creidsinn gu bheil, bidh bliadhna ann co-dhiù on a bha thu aig cèilidh mu dheireadh. Dè bhios a' còrdadh riut fhèin mu dheidhinn a bhith a' seinn aig cèilidh? Is toil leam seinn rudeigin aig a bheil a h-uile duine eile eòlach, gus am bi iad a' seinn còmhla rium. Sin am pìos as fheàrr leamsa mu chèilidh, tha mi a' smaointinn, nuair a tha a h-uile duine a' tighinn còmhla. Sin an rud as cudromaiche mun chèilidh co-dhiù, dhòmhsa. So, leis a sin, cha bhi thu a' gabhail marbhrann far an robh 30 rann idir. Chan eil aig cèilidh ann am baile beag, mar gum biodh, 's dòcha aig rudeigin rud beag nas truime, ach chan eil aig cèilidh beag. No. Agus tha fhios agam gu bheil thu air a bhith trang de rudan eile ge-tà thairis air àm a' ghlasaidh, tha thu air a bhith a' dèanamh rudan air-loidhne, 's a' seinn dhuinn air-loidhne. Innis dhuinn beagan mu dheidhinn sin. Aig an toiseach, mar a bha a h-uile duine eile, bha sinn gu tur aig an taigh, agus bha mi ag obair aig an taigh, bha sgoil aig an taigh, bha a h-uile rud aig an taigh. So bha seo rudeigin dhòmhsa, 's urrainn dhòmhsa a dhèanamh nuair a bha mi aig an taigh cuideachd, oir bha mi ag ionndrainn a' cluich a-mach agus a' seinn a-mach aig cèilidhean is rudan mar sin. Agus bha mi a' feuchainn ri rud beag toileachas a thoirt do dhaoine eile a bha glaiste anns an taigh cuideachd. Agus 's e toileachas fhèin a thug thu dhuinn. An robh e doirbh a thaobh an teicneòlais? Bha, aig an toiseach tòiseachaidh, bha mi a' feuchainn ri aon òran a dhèanamh gach oidhche, agus bha sin gu math, gu math duilich. 'S e rud beag mar perfectionist a th' annamsa, so nuair a bha mi a' dèanamh rudeigin agus nuair nach robh e ceart, bha mi ga dhèanamh a-rithist, a-rithist, a-rithist. So nuair a bha e beò, bha sin actually nas fhasa, oir chan urrainn dhut a bhith a' dol air ais is air ais is ga dhèanamh a-rithist. Ach bha e ceart gu leòr, agus an uair sin fhuair mi microphone ceart agus rudan mar sin. So tha rud beag nas fhasa a-nis gu bheil na h-innealan ceart agamsa airson clàradh agus rudan mar sin a dhèanamh. Bha thu dìreach ag ràdh siud, chan urrainn dhut a dhol air ais, ach faodaidh fhathast aithreachas a bhith ort às dèidh dhut a bhith a' seinn. Ach tha mi ag aontachadh riut, tha e gu math nas fheàrr a bhith a' dol a-mach beò. Dè tha thu a' dol a ghabhail dhuinn a-nochd, ma-thà, Claire? 'S e, tha mi a' dol a ghabhail Ìre Bhàta. Seo a' chiad òran ròid a sheinn mi nuair a bha mi 9 bliadhna a dh'aois. Sin an adhbhar gun do thug mi sin, agus Loch na h-Ob, òran a' Bharraigh fhèin. Ò, tha e dìreach cho brèagha, Loch na h-Ob. Uill, tapadh leat gu dearbh fhèin, a Claire, agus tha mi an dòchas gum faic mi dhachaigh thu. Tha mi an dòchas, aig cèilidh, no rudeigin mar sin. Aig cèilidh, no aig rudeigin air choreigin, agus a chàirdean, nach èist sinn an-dràsta ri Claire Jordan a' seinn Loch na h-Ob agus Fear a' Bhàta. Mar gheursaidh grèine madainn maith do sheòmar-còmhnaidh glòir, mar sin thig cuimhne air sealladh dhaibh le ùrachd gràidh gum beòir. Tha chàir gach flèic dom shùil a bha, tha fuine solas neòil. Bidh spèis mo chridhe laighe gràs air àilleachd Loch na h-Ob. Air Loch na h-Ob tha maise naomh nach fhaic mi an taobh seo an-òid. Air Loch na h-Ob tha tobar gaoil nas caoire nas maoth na h-òigh. An sgàth nèamh is a lèir suidh, an aon soidhneach stolt, ri gràs na flaitheas àrd tha shuaimh air tuairne Loch na h-Òb. Chan fhiannaich sruthàn Beinn an Fhraoich bhith rèidh le caoin dhubh-cheòl. Chan fhiannaich bradan air nan caol bhith leumnach eadar m' òg. Chan fhiannaich liùm an fhraoich bhàn le gaol snàmh gu foill, oir 's ann as uile dhuibh gu bràth bidh tàmhan Loch na h-Òb. 'S e còir na beatha draoidh is streap san cois an streap thig bhròn, ach chan eil galar dh'ùine leth nan ròil air dòrn-eòl. An uair bhios malan agus gruaim a' dùbhachd mo neòil, gheibh m' anam sonas fois is cluinn an aoibhneas Loch na h-Òb. A Loch na h-Òb, a choisinn mi mo bheannachd fhèin nad chomhair, do thachair bheannaichte 's do spèis, bidh an dlùth mo chlèibh rim bheò. Mo dh'fhuarach agus mo chuing bhuan, nach tàinig truaill do chòrd, ach bhith nad shealladh maise is buaidh gun tilleadh cuairt nan leòmh. Ìre mhath de na h-òir uile, ìre mhath de na h-òir uile, ìre mhath de na h-òir uile, mo chridhe slàn leat 's gach àite an tèid thu. Strìc mi sealltainn on chnoc as àirde, eadh am faic mi fear fada an tig gun diùin, an tig gu màireach, 's mur tig thu idir gur truaigh a tha mi. Ìre mhath de na h-òir uile, ìre mhath de na h-òir uile, ìre mhath de na h-òir uile, mo chridhe slàn leat 's gach àite an tèid thu. Tha mo chridhe sa briste brùite, strìc na deòir om shùilean, an tig thu a-nochd no am bi mo dhùil riut, no an dùin mi an doras le osna thùrsach. Ìre mhath de na h-òir uile, ìre mhath de air a' bhàta na fhuair thu eile, mo thoradh slàn leat 's gach àite an tèid thu. 'S tric mi faighneachd de luchd nam bàta, am faca iad thu no am bheil thu sàbhailt, ach 's ann a tha gach aon dhiubh ag ràdh gur gòrach mise mar thug mi gràdh dhut. Air a' bhàta na fhuair thu eile, air a' bhàta na fhuair thu eile, air a' bhàta na fhuair thu eile, mo thoradh slàn leat 's gach àite an tèid thu. The lovely voice of Claire Jordan Forrest there. Cuimhnichibh a-nis an hashtag againn a chleachdadh, Mòd Cèilidh, agus innsibh dhuinn gu bheil sibh ag èisteachd agus gu bheil an oidhche a' còrdadh ribh. Faodaidh sibh cuideachd am bogsa còmhraidh a chleachdadh fon video seo. Remember to let us know that you're listening and enjoying the evening by using our hashtag on social media, Mòd Cèilidh. You can also comment in the chat box under the video. Ma tha duine sam bith agaibh ag iarraidh tabhartas a thoirt seachad don chomann, faodar a dhol gu làrach-lìn na buidhne agus an ceangal aig Just Giving a leantainn. Bhiodh sinn fada nur comain. If you'd like to support an Comunn Gàidhealach and make a donation, please follow the link that will appear in the chat box below or visit our website for the Just Giving link. Thank you for your continued support. Cuimhnichibh cuideachd gu bheil clàran ri fhaotainn aig gu leòr de na seinneadairean agus an luchd-ciùil a tha nar cuideachd a-nochd. Nach cuidich sibhse seinneadairean agus luchd-ciùil aig an àm mhì-chinnteach a tha seo. Remember to also help singers and musicians if you can by buying their music. Tha mi an dòchas gu bheil sibh air na glainneachan a lìonadh agus gu bheil na brògan dannsa agaibh deiseil, agus mi a' cur fàilte air ais air Calum MacColla. Fuine eile an siud aig Calum MacColla. Tha mi an dòchas gun robh sibh uile a' dannsa agus a' seinn. Uill, tha sinn a' fuireach an-dràsta ann an Loch Abar agus tha mi a' dol a dhol a-null gu Jimmy Cameron. Ciamar a tha sibh a-nochd, Jimmy? Tha gu math, John Joe. Ciamar a tha sibh fhèin? Chan eil mi dona idir, feumaidh mi a ràdh, tha cèilidh a' còrdadh rium glan fhèin. Nis, tha sibh fhèin dèidheil dha-rìribh air cèilidhean gu sònraichte aig Seachdain a' Mhòid. Dè tha sibh a' smaoineachadh a tha a' dèanamh cèilidh math? Ò, tha band math agad agus seinneadairean math agus dannsairean, bidh sinn a' dannsa fad na h-oidhche agus feadhainn coltach riut fhèin a tha math air dèanamh fearann-taighe. Tha mi a' creidsinn nach eil sin a' dèanamh cèilidh glè mhath. Ò, tapadh leibh gu dearbh fhèin. Chan eil fhios agam uaireannan a bheil mi math no a bheil mi dona, ach co-dhiù. Agus cuideachd, Seachdain a' Mhòid fhèin, tha leithid de chèilidhean a' tachairt. A bheil sgath sam bith a' seasamh a-mach dhuibh? Ò, uill, 's toil leam na cèilidhean aig Mòrag Dòmhnallach Dihaoine, tha i a' dèanamh job math dheth agus tha seinneadairean math aice agus tha thu a' coinneachadh ri daoine nach fhaca tu bho an-uiridh agus tha sin a' còrdadh rium glè mhath, you know, tha sin a' còrdadh rium math. Tha Mòrag fhèin, tha i trang gu mire, tha i trang gu mire Seachdain a' Mhòid, tha sgath fhèin. Dè tha sibh a' dol a ghabhail dhuinn ma-thà a-nochd? Tha, gabhaidh mi òran rinn Willie John MacAulay às Hearadh, Cailleach nam Blàthachdan, ach is e Cailleach nam Blàthachdan. Agus tha mi an dòchas gun còrd e ribh uile cuideachd. Agus tha sibh cuideachd a' dol a ghabhail Fàgail Bharraigh. Tha mi a' dol a ghabhail Fàgail Bharraigh cuideachd, tha, tha. Uill. Agus òran math Barrach a th' ann. Bidh thu fhèin gu math measail air. Tha mi uabhasach measail air agus tha mi a' coimhead air adhart ri cluinntinn gu dearbh fhèin. Agus còmhla ribh tha Robert Nairn a' cluich cuideachd. Tha esan do chur taic rium air a' bhogsa, tha Robert fhèin uabhasach math cuideachd. Glè mhath ma-thà, seo agaibh ma-thà Jimmy Cameron agus Robert Nairn. Nach saoil sibh fhèin nach mi bha a' tighinn o chridhe sgìth gu leòr. Bidh ort mo chùl gu tighinn an gleann, sa ghleann san robh mi òg. Gu lèir do àitean chaidh sinn sìos, sruth lìonadh trais fo sròn. 'S bha siùradh cùrsan àrd an iar, bha triall gu Montreal. Bha mo chridhe bruisig thall gun thigeadh trom a dheò. Nuair bha na h-eileanan an iar dol sìos orm san leòr. Ach bheir thu sin is tha mo mhiann ga thìodhlacadh sa cheò. An àite saidhir an èirich grian mo mhiann nuair bha mi òg. An àm an t-samhraidh chleachd ga dreuchd, bidh feadhainn lìon air dòigh. Gu ceartachadh a dhol don iar, a dh'iasgach airson òr. San Jimmy Cameron in fine voice there, accompanied by Robert Nairn. Tha mi toilichte fàilte bhlàth a chur air Maira NicAonghais. Maira, thanks for coming along to the cèilidh tonight. How are you doing? I'm doing fine. I'm enjoying listening to everybody. It's great. It's great. It's what a great night it's been so far, and plenty more to come, including yourself. Now, when did you start getting involved in Gaelic song at first? Oh, I was just about secondary school. I was in about 12 when I started singing, really at cèilidhs, and started singing at the Mauds. And have you got any memories that you want to share with us tonight? Well, there's too many to mention. That's always the way of it, and also to find a memory that's, I was going to say TV or radio safe, but I'm not sure what we would call the social media safe, maybe, to put out. And how do you come about picking the songs that you're going to sing? Well, I like to take a song that's got a good going chorus in it so everybody can join in, which makes a big difference, and I like to take the audience with me. Absolutely, and I think it's a really important thing to be able to sing these songs that have got great choruses with them. What are you going to sing for us tonight? Uibhist mo ghràidh and Gràdh geal mo chridhe. Now, was it easy for you to pick those songs in particular? Yes, it was, 'cause I love Uibhist mo Ghràidh, 'cause it's such a good song and it's talking about the beauties of Uist. Though I'm not from there myself, but I just love it. It is, Uist is nearly as beautiful as Barra. And Skye. Oh, and Skye, they're all very, very beautiful. Wait until we get to Christine Primrose and we start talking about Lewis. But, and what about the other song? Was that an easy choice for you? I sang that one years ago at a Maud. I won with it at the Kennedy Fraser songs, Margaret Kennedy Fraser. So it's a special song. I just think it's a beautiful song. And congratulations on winning the Marjorie Kennedy Fraser. It was a competition I wasn't really aware of when I started going to the Maud at first, and I was really surprised to hear the piano in the background. It's lovely. It's lovely to play. I'm not used to getting accompaniment, so it was kind of quite hard to do initially to listen to the piano and be able to come in, because I'm used to singing unaccompanied. Oh, I might have to give it a whirl myself at some point. Why not? So thanks very much for coming along this evening, Maira. Thank you very much. Agus nach cluinn sinn Maira a' gabhail Uibhist mo Ghràidh agus Gràdh geal mo chridhe an-dràsta fhèin. O seinnidh mi dàn do Eilean mo ghràidh, far an d' fhuair mi m' àrach nuair bha mi nam phàiste, far am biodh mo chridhe gu deireadh mo là, ann an Eilean Uibhist an Eòrna. Ged 's fhada bhon dh'fhàg mi Eilean mo ghràidh, 's a thàinig mi Ghlaschu 's a rinn mi an tàmh, tha machraichean Uibhist nam chuimhne a ghnàth, a' cumail mo chridhe gach là rium. O seinnidh mi dàn do Eilean mo ghràidh, far an d' fhuair mi m' àrach nuair bha mi nam phàiste, far am biodh mo chridhe gu deireadh mo là, ann an Eilean Uibhist an Eòrna. Bu mhiann a bhith ag amharc bho mhullach an linn, beinn mhòr an taobh deas is gach mònadh agus frìth, 's Loch Eifort nam fiadh far a bheil dachaigh mo chridhe, 's gach allt an linne 's a' mhòintich. O seinnidh mi dàn do Eilean mo ghràidh, far an d' fhuair mi m' àrach nuair bha mi nam phàiste, cabhaig san t-sràid, is cuiridh mi m' aghaidh air mòn agus sàl, is gabhaidh mi an t-aiseag am malaidh gun dàil, gu h-Uibhist mo ghràdh is m' eòlais. O seinnidh mi dàn do eilean mo ghràdh, far an d' fhuair mi m' àrach nuair bha mi nam phàiste, far am biodh mo chridhe gu deireadh mo latha, ann an Eilean Uibhist an Eòrna. Bheir mi òran ò, bheir mi òran i, bheir mi òran ò, 's mi tha brònach 's stuamaidh. 'S e mo dh'oidhche fliuch is fuar, ghabh mi an cuairt is mi leam fhìn, gus an tràinig mi an t-àit' far an robh gràdh-geal mo chridhe. Bheir mi òran ò, bheir mi òran i, bheir mi òran ò, 's mi tha brònach 's stuamaidh. Na mo chlàrsaich cha robh ceòl, na mo mheòirean cha robh àgh, rinn do phòg-sa mo leòn, fhuair mi eòlas an dàin. Bheir mi òran ò, bheir mi òran i, bheir mi òran ò, 's mi tha brònach 's stuamaidh. Cuir tu m' òige is mo rùn, mo rè-shiubhail anns an oidhche, tha mo dhraoidheachd gad shùil, tha mo ghiùrradh gad shloinn. Bheir mi òran ò, bheir mi òran i, bheir mi òran ò, 's mi tha brònach 's stuamaidh. Myra McNab there singing two brilliant songs to keep the cèilidh in full swing. Agus a' bruidhinn air swing, a bheil sibh deiseil airson Boston no Military a dhèanamh? Seo agaibh Iain agus Murchadh Cameron a-rithist, de na Puirt airson an dannsa. Iain and Murdo Cameron from Glenelg, keeping the dancing going. Just super stuff indeed. Air ais dha na Hearadh a-nis agus Amy NicAoidh agam air aoigheachd an seo. Amy, a bheil sibh gu math a-nochd? Ò, tha, tapadh leibh, ciamar a tha sibh fhèin? Chan eil mi dona idir, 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 feumaidh mi ràdh. Tha an oidhche a' còrdadh rium, a bheil an oidhche a' còrdadh riut fhèin? Ò, tha e a' còrdadh glan rium. Agus tha thu an-dràsta san oilthigh? Chan eil, no, tha mi air a' bhliadhna phròbhaidh agam ann an Obar Dheathain. Ò, tha mise a' dol ceàrr. Chan eil fhios agam càit a bheil mise san ùine. Tha an ùine a' dol seachad cho luath gu sònraichte, a thaobh gu bheil àm a' ghlasaidh air a bhith againn. Is ciamar a tha sin a' còrdadh riut? Ò, tha e a' còrdadh rium glan, tha. A' còrdadh rium a bhith am measg na cloinne fad na h-ùine. Agus a thaobh àm a' ghlasaidh fhèin, a bheil thu air a bhith a' seinn? Uill, anns a' chiad ghlasadh bha mi a' dèanamh tòrr seinn agus rannsachadh ach an trip mu dheireadh cha d' fhuair mi mòran a dhèanamh. Bha mi a' teagasg air-loidhne, is bha sin gu math trang agus trom ach 's dòcha, tha fhios gun dèan mi rud beag no dhà ach 's e teagasg a tha a' gabhail làmh an uachdair an-dràsta. Agus dè mu dheidhinn clàr, a bheil thu a' smaoineachadh gun toir thu a-mach clàr fhathast? Phew, cha toir gu dearbh. Cus obrach an sin. Och, chan eil, dhèanadh tu no bother e. Ò, chan eil fhios agam an sin. Ò, chan eil mo chuimhne cho math sin, feumaidh mi ràdh. Agus bha mi a' dol a dh'fhaighneachd dhut mu dheidhinn na cuimhneachain a th' agad, tha thu air a bhith a' seinn iomadach trip aig cèilidhean anns na Hearadh. A bheil cuimhne sam bith agad mu dheidhinn na cèilidhean sin? Ò, tha deagh chuimhneachain, feadhainn far am biodh sluagh mòr ann, is dòcha nach biodh ann ach, you know, duine no dhà, duine no dithis, ach tha e duilich a bhith ceart cho math, agus an rud a tha a' còrdadh rium mu na cèilidhean, 's e gu bheil iad cho eòlach air na h-òrain a bhios tu a' gabhail a h-uile trip agus an uair sin bidh iad a' faighneachd dhut, "Ò, seinn thu seo," agus tha e dìreach snog, an uair sin bidh iad a' gabhail nan òran còmhla riut. Is a bheil iad uile math a' seinn? Tha, feumaidh mi ràdh gu bheil. Seadh a-nis. A-nis, cha robh fhios agam air sin idir. Tha mi cho mìobhail, tha mi cho mìobhail. A-nis, dè tha thu a' dol a ghabhail dhuinn a-nochd? Dà òran Hearach, Gu dè Thachair dhan Tìr agus Pìobaire an Tuath. Uill, tha mi a' coimhead air adhart gu mòr ri cluinntinn an-dràsta, Amy. Mìle, mìle taing airson a bhith còmhla rinn. Tapadh leibh. Èistibh an-dràsta ri Amy a' seinn Gu dè Thachair dhan Tìr agus Pìobaire an Taobh Tuath. Na feamagan snasail agus na bàidh, bha brìoghmhor is torrach airson coirce is buntàta, gun dlig iad siud seachad, tha an talamh 's e bàn, 's chan fhaicear air uachdar ach luachair a' fàs. Chan e treabhadh no tumadh an raointean an iar, chan eil todhar ga sgaoileadh, chan eil an t-saothair na fhiach, gur beag a bha dùil agam mun tionndainn sa liath, gum faicinn mar bha e mar fhàsach nam fial. Tha cuimhne agam an-còmhnaidh bhiodh mòine ga buain, an connadh bha blàth nuair a dh'fhàsadh i fuar, ach far an deach m' àrach a àireamh dhen t-sluagh, nach loisg an-diugh fad i, 's e as fheàrr leotha an gual. Chan eil cùisean an-dràsta mar a bha e nam òig', chan eil glag aig an spàla cur pàtran air clò. Chan eil lìon dol a thall, chan eil tàmh no linn mhòr, chan eil cearcan air spàrr, chan eil bàthaich le bò. An cànan a chleachd mi 's bha tlachdmhor nam chluais, 's a thogadh mo chridhe nuair thillinn air chuairt, 's a dh'aindeoin gach seann rud chaidh a chall son rud nuadh, 's e Gàidhlig dol bàs agam fo ghruaim. Ach 's mathaid gu bheil sin nas fheàrr na bhith strì ri talamh 's ri àiteach gum fàsar dheth sgìth. Ach cha leig sinne leas bhith dol air ais ann an tìm, cha bhi e gu bràth mar a bha e rim linn. Tha sgeul agam ris a' ghaoith mu phìobaire an taobh tuath, 's e thogadh cnìon an nighean nuair a bhiodh iad sgìth fo ghruaim, 's nuair chluinneadh iad fuaim na pìoba gun tèid iad mìltean uaithe, 's eagal orra gun tèid eile èiginn às an uaigh. Cluinnear feadh na h-oidhche is aig sgarachdainn nan tràth. Chuala Beitidh is Ceanag is iad aig an eadradh tràth, a' phìob 's iad a' gleusadh 's bu chruaidh a thèid a bhall, 's chluich e cabar fèidh orra 's trasbaidh is cèilidh ceart. 'S cruinnichidh a' chomataidh de bhodaich an taobh tuath, feuch dè ghabhadh dèanamh airson tèarainte an t-sluaigh, thuirt cuid dhiubh gum b' e fàidheamh ann a' tilleadh on àite air chuairt, 's cuid eile gur e lasair is bheir e an dara huair. Thuirt Murnadh an Tàilleir, tha e nàdarra gu leòr. Chan eil ann ach cnàmhan a thug teas na grèine beò, 's mas fìor an sgeul a dh'aithris i gun èirich e on fhòd, feumaidh gun do thiodhlaic iad a bhios iad is e beò. Thuirt Dòmhnall a' Ghainne, chan e gnothach faoin a th' ann. Cha bhuin e dhan t-saoghal seo ged tha daonnan ann. 'S e a th' ann ach spiorad a thàinig on taobh thall, fear ciùil à Cùirt a' Bhìlteir a thug a' phìob a-nall. 'S bu h-iongantach oidhche bainnse ùgad bhith dùil gun stiall, 's do thogadh cridhe an t-seann duine nuair a bhiodh e trom na chliabh, na nigheanan òga a' dannsa dhut 's a' chlann dol às an ciall, ag èisteachd ri do thaibhsearachd am Pàirc an Teampaill shìos. Tha sgeul agam ris a' ghaoith mu phìobaire an taobh tuath, 's e thogadh cnìon an nighean nuair a bhiodh iad sgìth fo ghruaim, 's nuair chluinneadh iad fuaim na pìoba gun tèid iad mìltean uaithe, 's eagal orra gun tèid eile èiginn às an uaigh. Amy Mackay from Harris there with two great songs. Uill, nach eil an t-àm ann airson waltz a dhèanamh? Iain agus Ingrid an seo, dè na fuinn. Nach robh siud dìreach sgoinneil? Ingrid Henderson and Iain McFarlane with some great sing-along songs there for you. I hope that you're all singing at home. Uill, chan fheum an ath-tè mòran de introduction. Tha mi toilichte fàilte a chur air Cairistìona Phrimrose. Ciamar a tha sibh a-nochd, a Chairistìona? Ò, tha mise gu math, John Joe. Abair oidhche mhath, nach eil? Tha e a' còrdadh rium fhìn dìreach glan fhèin, feumaidh mi ràdh. Agus feumaidh mi ràdh, nach sibh a bha quite super. Tha sibh. Tapadh leat. Chan eil duine mun cuairt a bhios ag innse càil dhen sin dhut. Sin rud mu dheidhinn an glasadh a tha seo, chan eil duine faisg ort. Bha mi a' dol a dh'fhaighneachd, b' fheudar dhòmhsa clippers a cheannach, seall an staid a tha mi ann. Ciamar a tha sibh a' dèiligeadh ris a' ghruag a tha sin? Uill, tha mi dìreach, chan eil e a' cur cus dragh orm an-dràsta co-dhiù. Tha e ceart gu leòr, chan eil rudan mar sin a' cur dragh orm. Tha sibh ceart gu leòr. Nise, bidh iomadh cuimhne agaibhse thairis air na bliadhnaichean a thaobh a bhith a' dol gu Mòdan agus a' dol gu cèilidhean. A bheil sgath a' seasamh a-mach dhuibh? Ò, uill, 's iomadh rud sin, ach na tha air a thighinn gun an aois a tha mise, tha an t-uabhas chèilidhean air do chùl mar gum biodh, agus cuimhneachain math, a bheil fhios agad, gu h-àraid Mòdan is na cèilidhean air fad. 'S e dìreach rud uabhasach snog a th' ann a bhith a' gabhail pàirt ann an cèilidh, agus mar a h-uile duine eile. Chan eil mise a' dol a dh'innse còir dhut. Ò, chan eil. Bha mi a' dol a ràdh, bidh na nerves fhathast gur bualadh. Bidh. Is dè bhios sibh a' dèanamh? Uill, cha bhi mòran. Feumaidh tu dìreach a dhol a sheinn. Chan urrainn dhomh, chan eil formula mar sin agam. Chan eil aon seòrsa, chan eil e a' bualadh orm an aon rud uair sam bith, tha e diofraichte. Chan eil fhios agam, tha e a rèir càit am bi mi, cò bhios ann, is rudan mar sin. Agus is e sin, cha bhi glainne de bhrandy agaibh idir, faisg air làimh. Ò, botal a bhios agam. Bidh mi mo cheann. Agus tha mi air a' cheist seo fhaighneachd a dhà no trì robin a-nochd, ach a bheil e doirbh dhuibh a bhith a' taghadh òrain? Tha, tha e doirbh. Gu deimhinne tha. But bha Arthur a' cantainn na bu tràithe, 's agad, tha saorsa agad na tha thu dìreach a' seinn nad aonar, ach gu ìre, tha sin, tha thu ag atharrachadh d' inntinn cho tric, 's agad, tha mise glè thric agus 's iomadh turas sin a dh'atharraich mi m' inntinn bhon a thòisich mi a' coiseachd air an àrd-ùrlar. Agus tha mi air atharrachadh m' inntinn gun tig mi gun a' mhicrophone, fhios agad. Ach ma tha thu còmhla ri còmhlan, tha thu air prògram a dhèanamh, is feumaidh tu cumail ris sin, agus sin an rud math mu dheidhinn, air mo shon-sa co-dhiù. Agus a-rithist, tha e a rèir dè seòrsa èisteachd a th' agad. Ma tha thu thall thairis, mar eisimpleir, feumaidh tu repertoire agad mar gum biodh atharrachadh. Agus ceist eile gu math luath, dè bhios a' tachairt ma chailleas sibh na faclan a tha sibh air an àrd-ùrlar? Ga dèanamh suas? Aye, tha e iongantach. Glè, chan ann tric a bhios e a' tachairt, taing do shealbh. Ach tha e a' tachairt agus 's e gobbledygook, tha mi air seinn anns an loidhne no rudeigin, no facal, agus chan eil duine air m' fhaicinn ach mi fhìn. 'S e sin an rud mu dheidhinn, mura leig thu ort gu bheil rud a chall, tha e iongantach mura, chan eil duine air m' fhaicinn. Agus dè tha sibh a' dol a sheinn dhuinn a-nochd? Uill, tha mi a' dol a sheinn dà òran à Leòdhas, chan ann à Leòdhas, à Eilean à Leòdhas, Fàilte do dh'Eilean Leòdhais, òran à Nis, no Eòin a' Chàrduir. Agus an fhear eile, 's e aon de na ciad òrain a dh'ionnsaich mi nuair a bha mi anns an àrd-sgoil, Aodann Srath Bàn, agus sheinn mi e aig Mòd. Bha tidsear uabhasach math agam, 's e Betty a chanadh sinn rithe, Annie Mackenzie, agus bha i uabhasach inntinneach. Ach nuair a bhios tu òg, chan eil for agad dè cho prìseil 's a tha na daoine sin ann. Eil fhios agad, nuair a bhios tu a' coimhead air ais, cantaidh tu, "O, uill, bha am boireannach sin, bha i sònraichte. B' fheàrr leam gun robh mi air barrachd, eil fhios agad, èisteachd a dhèanamh rithe." Bha i dìreach cho fiosraichte is bha an t-eòlas a bh' aice 's a h-uile càil dhen sin. Ach bha mi fortanach gun robh i agam son greiseag nam bheatha co-dhiù, nuair a bha mi anns an àrd-sgoil, agus 's e sin Aodann Srath Bàn. Sheinn mi aig Mòd ann an Steòrnabhagh nuair a bha mi nam nighean bheag. Glè mhath ma-thà. Uill, tapadh leibh gu dearbh fhèin airson a bhith air oidhche còmhla rinn a-nochd. Ò, 'S e do bheatha, chòrd e rium, tha mi cho toilichte agus tha mi cho taingeil dhan Chomunn Ghàidhealach gun d' fhuair mi an cothrom a bhith seo, nach cuideachd. Gu dearbh fhèin, agus cluinnidh sinn an-dràsta Cairistìona Phrimrose agus Ò nach Àdh Mhòr agus Aodann Srath Bhàin. Ò nach àdh mòr a-nis mi fàgail an àite thaim seo, 's ri dol a sheòladh le cridhe suaimhneach, tha mi ri gluasad gu eilean suairce nan cruachan mònach. Ged tha an tìr seo ro thlachdmhor riabhach, tha iomadh dìor tha na dhòrainn, chan fhaigh mi naochag nan uile sgaoth ann, cha bhuain mi maorach na fraoch na mòr-bheann. Fhuair mi maorach am baile lìonail, laighe sgiamhach an Eilean Leòdhais, 's a' ghainneamh bòidhchead gach àite a thriall mi, 's ann ann a dh'iarrainn gu sìorraidh còmhnaidh. Tha mùirneag ainmeil is beanntan Bharabhais, nuair nì thu falbh às, chì thu mar seo iad, tha iad nas àirde os cionn gach àite, taigh-solais blàth iad nan bhàt' tha seòladh. Nì mi co-dhùnadh na duanagan seo le mìle dùrachd do dhùthaich Mhiolais, is ma bhios cùisean dol mar a lùiginn, bidh mi ri stiùireadh mo chùrsa Leòdhas. Ò nach àdh mhòr a-nis bhith fàgail an àite thaimh seo, 's ri dol a sheòladh le cridhe suaimhneach, tha mi ri gluasad gu eilean suairce nan cruachan mònach. An latha a ghabhas mi nam aonar anns an òg-mhadainn Mhàigh, dol tro ghleanntan uaine mar a ruadainn gun stàth. 'S ann a chunnaic mi a' ghruagach an taobh shuas dhìom a bha, 's i ri nighe cuid dìche a-muigh air an dùn-stràban. 'S ann a smaoinich mi an uair sin dhol chun na gruagaich gun dàil, 's gu labhrainn-sa rithe gu sìobhalta blàth. Tha còrr agus bliadhna on a thòisich Tòisich an gràdh san a ghaol, nam biodh tu deònach seinn gam phòsadh gun dàil. Gu pòsadh, gu pòsadh, a Ròg, tha mi an-dràsta. Tha cainnt aig do Sheòrsa gu fòirneartach ceàrr. Bhiodh m' athair 's mo mhàthair gam chàineadh gu bràth, a dhol a phòsadh do leithid a leasgaich gun stàth. Na bruidhinn mar sin rium, a nighean an àigh. Chan eil fhios agad idir mar tha mise led ghràdh. Ach tionndaidh 's bi deònach 's thoir dhòmhsa do làmh. Siùbhlaidh sinn fad ar saoghail a-muigh air aodann Strabane. Ach an nighean agam òga, tha gun phòsadh 's gach àite, na diùltadh fir òga le mòr-chùis na tàir. Nach molaidh do dhòmhsa bhith gun phòsadh gu bràth. 'S fheudar fuireach nam aonar a-muigh air aodann Strabane. Christiana Primrose chòir ann an deagh ghleus an siud. Christine Primrose there with a couple of songs for us. Uill, tha mi a' dol air ais gu Loch Abar a-nis agus gu Laura Robasdan a tha còmhla rinn an-dràsta. Laura, ciamar a tha sibh? Tha mi gu math, tapadh leibh, ciamar a tha sibh fhèin? Tha mi gu dòigheil, tapadh leat, tha mi gu dòigheil, tapadh leat. Nise, tha thusa air a bhith a' seinn on a bha thu gu math òg, Laura. Tha. Agus ciamar a thòisich thu an toiseach, an ann son na Mòdan a thòisich thu a' seinn? 'S e, 's ann airson na Mòdan a thòisich mi. Agus, ach an uair sin thòisich thu a' gabhail òrain a bha freagarrach airson cèilidhean? Yeah, thug. Agus bidh thu fhathast a' dol timcheall na cèilidhean ann an Loch Abar agus ann an àiteachan eile cuideachd agus bidh thu a' seinn. Nise, tha thu san sgoil fhathast, dè bhliadhna a tha thu san sgoil? Tha mi anns a' cheathramh bliadhna a-nis. Sa cheathramh bliadhna, siud a-nis. Tha mise a' faireachdainn uabhasach fhèin sean a-nochd. Agus a bheil thu a' dèanamh ceòl, dè tha thu ris san sgoil, dè na cuspairean as toil leat? Is toil leam Gàidhlig agus ceòl agus Beurla. Agus Beurla, sin agad a-nis, ma-thà. Is dè na planaichean a th' agad nuair a dh'fhàgas tu sgoil? Tha mi airson a dhol dhan oilthigh agus a' tighinn a-mach mar teacher Gàidhlig airson a' bhun-sgoil. Ò, sin agad thu fhèin. Tha feum air na tidsearan Gàidhlig sa bhun-sgoil, sin agad thu fhèin. Agus am bi e a' còrdadh riut, Laura, a bhith a' seinn aig cèilidhean? Bidh, tha e a' còrdadh rium gu mòr. Is dè tha a' còrdadh riut a bhith a' dèanamh aig, bidh thu a' seinn, bidh thu a' cluich a' phìob cuideachd? Bidh, yeah. Agus a bheil ionnsramaidean sam bith eile agad? Chan eil. Chan eil. Tha sin gu leòr, tha sin gad chumail a' dol. Tha. Glè mhath, agus a bheil fhios agad air na fuinnt a chluich thu a-nochd, Laura? Tha pàirt no dhà agam, tha Kenny MacDonald's Jig aon dhiubh agus The Silver Spear agus Pipe Major Angus MacDonald agus aon no dhà eile. Sgoinneil, tha mi a' coimhead air adhart ris an t-seòrsa mu dheireadh agad a chluinntinn, agus bha mi a' dol a dh'fhaighneachd, dè tha thu a' coimhead air adhart ris nuair a thig sinn a-mach às a' chlas a tha seo? Faicinn an teaghlach agam a-rithist agus dol gu cèilidhean eile agus mòdan cuideachd. Bidh e math a h-uile duine fhaicinn cruinn còmhla, nach bi, Laura? Bidh. Tapadh leat fhèin, a Laura, agus dìreach mus cluinn sinn thu, tha mise a' dol a ràdh taing no dhà an-dràsta. Tha sinn air tighinn gu deireadh na h-oidhche aon uair eile, a chàirdean. Tha mi an dòchas gun do chòrd an oidhche ribh cho math 's a chòrd e rinne. Mo thaing dha na seinneadairean agus an luchd-ciùil a ghabh pàirt a-nochd, abair oidhche shònraichte. Feumaidh mi taing air leth a thoirt seachad do dh'Alex agus Anna Mhoireach airson cùisean a chumail a' dol dhuinn a thaobh an teicneòlais. Taing cuideachd do luchd-obrach a' Chomainn Ghàidhealaich. Mu dheireadh, taing dhuibh fhèin airson a bhith anns an èisteachd agus a' cur taic ri ar cèilidhean. Cuimhnichibh an hashtag againn a chleachdadh, Mòd Cèilidh, agus innsibh dhuinn ciamar a chòrd an oidhche ribh. Cuimhnichibh cuideachd gu bheil clàran ri fhaotainn aig gu leòr de na seinneadairean a bha nar cuideachd a-nochd. Ma tha duine sam bith agaibh ag iarraidh tabhartas a thoirt seachad don chomann, faodar a dhol gu làrach-lìn na buidhne agus an ceangal aig Just Giving a leantainn. Bhiodh sinn fada nar comain. Well, that's it, folks, for another House Cèilidh. I hope that you enjoyed the evening as much as we did. My thanks, as always, to all the singers, musicians, Alex and Anna for keeping the technology working, the staff of An Comunn Gàidhealach, and finally yourselves for being in our company this evening and supporting our House Cèilidhs. Here is Laura Robertson with a set of tunes to close the evening. Fàgaidh sinn sibh le Laura Robertson agus set de phuirt aice air a' phìob. Bhuainn uile, cumaibh sàbhailte agus oidhche mhath leibh. Oidhche mhath leibh.